Aruba den nos region, Caribe y Merca, ta un di mas poco paisnan cu tin low risk di tuberculosis. Incidencia ta asina abou, menos di 6 caso pa aña, pa locual nos por tene na vista cu proteccion y prevencion t'ey. Pa loke ta hende di afo, nos por bisa cu nos tin un sistema conhuntamente traha cu DIMAS, Departamento di Salud Publico, DIMAS, pa esnan cu ta drenta na Aruba, sea pa permiso laboral, sea pa trabou temporario, cu ta stranhero, no? Y nos ta clasifica den un tabel di unda e pais ta bin, cu su risico ta, si ta abou, si ta moderado of ta high, pa nos por haci test. Mayoria di nan ta wordo haci test pa detecta si e persona, si no ta sintomatico, lo por tin tuberculosis latente, y si ta sintomatico, mesora haci test diagnostico den compania di nos especialistanan, los arts cu ta traha na hospital. Tur ta en conhunto. E dokternan cu ta haci screening, e dokternan cu ta haci parti di confirmacion di tuberculosis y e tratamento cu despues lo bay sigui, of e seguimento, contact tracing, investigacion, etc., na unda sali y con nos por detecta esey. Por lo tanto, mi por bisa cu forma general, e parti di tuberculosis aki na Aruba ta wordo cubri. Kico ta pasa? Nos mester tene na cuenta dos cos. Uno, con nos ta contagia cu tuberculosis. Tuberculosis ta un malesa simulador, ta un principal malesa cu ta simula cualkier otro tipo di malesa. Bo no por asigna ora un persona tin un sintoma, bisa esey ta tuberculosis. Y corda cu nos temporada, for di tempo di COVID, tin hopi malesa respiratorio entre nan viral, cu por bisa, no, esey ta tuberculosis. Ta hopi dificil verdaderamente. Nos tin suerte cu e casonan aki a drenta di afo y no tabata den mesun kia. Tabata dos caso cu tuberculosis cu despues cu a desaroya, por supuesto, mi ta bisa prison ta un high risk area, pasobra nan ta sera, nan ta tin un contacto continuo entre un cu otro, mayoria di nan, mi no por bisa cual di nan, pero si nan ta desnutri, of tin un problema di stress, of tin un problema di droga, of tin un problema, numero. Y esey diabetes, por ehempel, y esey ta un situacion cu tambe ta aumenta un risico di tuberculosis. Pa mi no ta straño cu un caso asina lo por sucede. Loke si ta importante cu a wordo tuma accion.